Tera somota, zar te nije sramota? Zašto ljubiš mladog momka, matora devojka? Sve devojke matore, ajdu karantinu, pozovite doktora da vam da vakcinu. 3 metera i još 3, sad se mala odmakni, bolje da si zagorela nego pregorela. Aj, momci matori, sad su voajeri, pa i cure kad naiđu ne smeju da priđu. Aj, momci matori, što se ne ženite, šta čekate viruse da okilavite? Široka je Avlija, mati viče Marija, a Marija na balkonu beži od koronu. Otkud tebi, Anice, toalet papira, kupio mi pandu Đura da mu bude cura. Ne grdite popove što ne peru kašike, treba virus da se šeta zbog imuniteta.